ponieważ zostały niespełna 2 minuty, przypominam, kolejne starcie. Górnik Nowe Miasto Wałbrzych, Pogoń Pieszyce. Górnik Nowe Miasto Wałbrzych, Pogoń Pieszyce to kolejny, 5. mecz dzisiejszego turnieju. Za świetną postawę i ambitną walkę piłkarzy z Kochlic do końca. A strzelcem bramki dla Kochlic numerem 10 Bruno Pawłowski. Brawo, brawo, brawo. Remisy bramkowe są jak najbardziej mile widziane. Znaczy, że obie drużyny tak, starajcie się, żeby ta piłka była poza boiskiem. Jak nie chce stać na linii, starajcie się, żeby ona była poza boiskiem. Trzymajmy się tych futsalowych zasad. Na pewno nie raz się też wrócimy. Ostatnie 10 sekund. Brawo.